Cachar area tuang evangelist guay tei e. Darjeeling ta khang sw ngai tuang he. Darjeeling ne. Hei, zo khat tho. Oh. Tei e, train delay swna. Pung tasat khat ta ni tuang he ki pung ruh na khat khat ta ni he na dungc khwan wa he. Kumna dungc khwan bammei da khou, mata khat photo kanei kathumh bam nam he. Zip sung refreshment tum ngai the, hia. Gui ki tam. Hai phone malik pu tuang the. Mei tu nung na se mei tu e. Hai na chicken. Hai na local biryani. Ko. Tu kai ha, dia na mam hi. Guay he. Sar zau zian rui. Zau zian lam na. Lau tu ni he. Sar zau zian rui, zau zian lam na. Tian ni sian tu ya. Taran di tu kro ni si. Ha. Liang liang sung khou. Next sa zau zian de. Ya. Rap song sa zau zian song ni ya. So, so. Kalabu, kalabu. Tau hei. Zeng liang mei train se hei, nung tau lou na. Pei na nei la the. Pei na nei lai. Tau hei station mung tang hei gari thau zai ma tau hei. Jalpaiguri. Jalpaiguri. Jalpuri. Jalpani. New Jalpaiguri khou kai puni he. Pu tang ngai the, another journey again. Hei tang ngai the. Dinner journey. Silchar makmei Sikkim tuang journey kahou da puni. Siliguri u tam ni, oh, Siliguri da zine ma. Siliguri zila ni, ha, Sikkim. Oh. Sorry, sorry, sorry. Dia nam ta na lo. Alo, ni zau ni ya, chi. Bu, bu, asai e. Kasiang kangum sunga na ma. Ai di lau mi tau re na la sa pa da dei. He, thung pu hau tuang he, he, ya kheu he. Tuang he, tiffin. Zir ma ding na, na. Hello, let's go, guys. Let's go, guys. We are in Jalpaiguri. Now, my friend is here. Very lovely girl. Hello, guys. Photo de. Video de di he te ho. Video de di he te ho. As. Lang ni. हम लोग देख, हम लोग रास्ता में हैं। अच्छा वाला जगह दिखेगा। इस टैक्सी को। टॉयलेट में Camera लगा दो। इधर टॉयलेट भी है। इस टॉयलेट में ना बहुत, बहुत, बहुत बदांग बिसी है। बहुत बदांग है। बहुत, बहुत खराब। Mahei taxi a, taxi pang pai na, jaga dai si mi tuang. Bam he taxi. Tat kahau ne dai ha. Now traveling sa ne. Mount traveling. Yeah. Now traveling to the Siliguri. We are on the city. We come together. City side coming out. Yes, the driver is driving. The driver is very handsome. I love Darjeeling. Tum bam tei di tu tei ho. One, two, go. I love Darjeeling. Inside room nga ni nga ni. Lang. Au ga di ni. Nang thrang hang gung kapang. Ai, nang khat de ne. Di luan lung dong hang de. Hello guys, where are you from? I'm from Manipur. Oh. I came to visit Darjeeling. It's so beautiful and so nice. Welcome, welcome. Thank you so much. Nice to meet you. Yes, thank you. Where are you from? I'm from Manipur. Oh, thank you. Thank you for visiting. What about you? I'm from Nagaland. Lots of people. Loving, loving people is having. Yeah, yeah, lots of international. This mini train. Lots of cultural. Darjeeling tau hei. Darjeeling city hei ta dap he. Hei Darjeeling view. View. I love Darjeeling. Twmei bam khou. Zau lau tin the. Mathang khou Darjeeling city.